Kusog ang hangin o ulan diri guys. Kusog na naman, Lord. So, ang dagat guys, kalma pa man tong dagat dito guys, kalma. Kusog lang yun siya guys. Yung mga ano diri guys. Kusog yun siya guys. Hangin yun siya guys. Kusog lang siya. Kusog. Nanan. Agoy! Nahulog. Gani, delikado ang mga niyog. So guys, kusog karon ang ulan sa Tagos, Surigao del Sur. Mga tulog yun kami, basa paniod to, pero wala guys kay katulad yun, andaman, mga andaman. Kusog lang yun siya guys. Kumusta ang inyong weather guys? Amping tanan guys! Ang niyog sa yun guys ba? Ang niyog sa yun among ginaproblemahan dari guys. Ari guys ba o? Kaning doon sa munisipyo guys. Mauna nga niyog guys. Kay kumatumba na padulong sining munisipyo. Gubang munisipyo. Kusog ang hangin o ulan dari guys. Kusog na naman, Lord. So, ang dagat guys, kalma pa man tong dagat dito guys, kalma. Kusog lang yun siya guys. Yung mga ano diri guys. Kusog yun siya guys. Hangin yun siya guys. Kusog lang siya. Kusog. Nanan. Agoy! Nahulog. Gani, delikado ang mga niyog. So guys, kusog karon ang ulan sa Tagos, Surigao del Sur. Mga tulog yun kami, basa paniod to, pero wala guys kay katulad yun, andaman, mga andaman. Kusog lang yun siya guys. Kumusta ang inyong weather guys? Amping tanan guys! Ang niyog sa yun guys ba? Ang niyog sa yun among ginaproblemahan dari guys. Ari guys ba o? Kaning doon sa munisipyo guys. Mauna nga niyog guys. Kay kumatumba na padulong sining munisipyo. Gubang munisipyo.